Zikuoneka zonena kuti usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, mosogozedwa ndi a Dr Lazarus Chakwera, akuoneka ndithu kuti makosana amenewa aononga ndithu chuma cha dziko la Malawi, atekedza kwambiri misonkho ya Malawi imene ndithu anthu amasonkha limodzi. Ndi mafunso amene akumabwera ndiona kuti ndi ndani amene waulula kuti amenewa ndithu asakaza chuma cha dziko la Malawi, komanso chuma chimene chichi, misonkho imene ayisakaza mwanjira yotani? Ndiye poyankha mafunso amenewa, tilowe ndithu tikufotokozeni nkhani yonse mmene yayendera. Potengera ndi malamulo a banki yayikulu ku dziko la Malawi, imenetu ndi ya Reserve Bank, ali nawo amayenera ndithu kuti azipereka ripoti. Ripoti limene ndilokhuzana ndi chuma mmene chikuyendera, maka ndithu ndalama mmene boma likugwirisira ntchito. Ndiye potenga ripoti imene pa Chingerezi amayitchula kuti Quarterly Financial and Economic Review, ndimene ndithu amayitchulira pa Chingerezipo. Nde potenga ndi ripoti imene atulusa ya quarterly, imene ndithu yatuluka pa ndondomeko ya zachuma imene inayikidwa ya chaka cha 2025 kupita ndithu mu 2026, ikuonesa ndithu kuti amenewa a chipani cha Malawi Congress Party aononga ndithu ndalama zochuluka kwambiri, potengera ndithu ndi mmene zimakhalira nthawi zonse, komanso ndithu ndi mmene zimene akuyendera. Ndi ripoti imeneyo ikuonesa ndithu kuti amenewa a chipani cha Malawi Congress Party agwisa ntchito ndithu ndalama yoposera 3 trillion Malawi kwacha, imenetu si ndalama yamasewera. Kunena zoona, ndi ndalama yochuluka kwambiri, maka potenga ndithu ndi ndondomeko ya zachuma imene anakhazikisa, maka ndithu bajeti yonse imene anakhazikisa ku dziko la Malawi kuti iyendere mu financial year kuchoka mu chaka cha 2025 kukafika ndithu mu chaka cha 2026. Ndiye potengera ndi ndondomeko ya zachuma imeneyi inakhazikisidwa ndithu panali pa 26 March 2025, imeneyitu ndithu aphungu a Nyumba ya Malamulo anayikambirana ku Parliament. Ndi ndalama zimene anadusisa kumene kuti dziko la Malawi lilena kugwiritsa ntchito, ndi kuti kaya ndi kuchipatala, kaya ndi kuti ndi kumasukulu, kaya ndi kuti ndi kuulimi, china chilichonse chimene ndithu dziko la Malawi likuyenera kulipira, ndalama zake zimene ndithu kudusa mu budget imeneyi, ndi ndalama imeneyo inali 8.08 trillion Malawi kwacha, ndimene ndithu anakambirana ku Parliament kupanga approve. Tikhulupirira kuti ambiri tinayitsatira bwino kuti nthawi imeneyo chipani cha Malawi Congress Party chikulamulira, amene ndithu anaperesa ku Parliament ndi kuti ndi a Simplex Chithyola Banda, amenetu ndi amene anali ndithu nduna ya zachuma nthawi imeneyo. Ndi atakambirana kumene ku Parliament ndi kumene ndithu amadusisa ndalama imeneyo. Ndipo potenga ndi ripoti limene ndithu atulusa amenewa a Reserve Bank, akuonesa ndithu kuti amenewa a chipani cha Malawi Congress Party, ndalama zimene agwiritsa ntchito zimene ndikuti 3 point chakuti trillion, agwiritsa ntchito ndithu kuchoka mwezi wa July 2025 kuzafika ndithu pa nthawi imene atuluka mboma, ndi pamene ndithu agwiritsa ntchito ndalama imeneyi, imene ndithu ni miyezi 3 yeniyeni. Ndi ndalama zochuluka kwambiri zoti zimene ndithu aononga, maka potenga ndi imene budget yo anapangira inali 8 point chakuti. Ndekuti wagwiritsa ntchito kumathamangira ndithu hafu ya ndalama zimene anapanga kuti zigwiritsidwe ntchito kwa miyezi 12, koma iwo ndithu kuthamangira hafu ndikuti agwiritsa ntchito kwa miyezi 3, zimene ndi chisimikizo kunena zoti anthu amenewa ndikuti aba kwambiri ndalama. Chifukwa ndalama zimenezi amapangira chani? Pajanso maiko onse anakhala akubwera kumadzanena kuti mboma muli mbava, komano a chipani cha Malawi Congress Party, kuzera ndithu mwa mneneri wa chipani chimenechi amene watonda a Jesse Kabwira, anabwera ndithu kumatsutsa zimenezo kuti afuna umboni. Umboni ujatu ndi umenewo wabwera ndithu. Ndiye kumakhala kumva ndithu kuti amenewa ati agulira girlfriend nyumba, agulira magalimoto a girlfriend nyumba, a Vitumbiko Mumba azikutere uku, a Richard Chimwendo Banda azikutere uku, a kuli ma lodge uku, chancha. Ndalama zake zina ndetiti ngati zimezi. Ndi anthu amenewa ndithu akuyenera ndithu kumbwandiridwa, afotokoze bwinobwino kuti ndalama zimenezizi aziyendesa bwanji. Tikakutengani mbuyo pang'ono, pamene ndithu ku Parliament ankadusisa ndondomeko ya zachuma imeneyi, anazayika ndithu kuti ku State House, ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko kumeneko, anayipasa ndithu budget yokwana 67.3 billion Malawi kwacha, yomwe ndithu ndi ndalama zochuluka kwambiri, maka potengera ndi mmene ndondomeko ya zachuma imeneyi anazayikhazikisira. Tikhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino kuti kumeneko aphungu otsutsa anadzudzula ndithu amenewa a Simplex Chithyola Banda, maka ndithu utsogoleri umene wa chipani cha Malawi Congress Party, kuti apereka ndalama zochuluka kwambiri ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko, mpakana ndithu a Sameer Suleman anazayankhula ndithu ku Parliament kunena zoti ndalama zimenezo akuyenera ndithu azipungule. Zipite ndithu zina kukagulira chimanga kwa ADMARC choti chithandizire ndithu nzika za dziko la Malawi. Komano amenewa ndithu sizinatheke, anapeza zoti ndalama zimezi anazidusisa ndithu, zinapita kumeneko ku State House. Ndiye tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino maka ndithu mmene Wadya Mtoliro imapangira zinthu zake. Zinthu zimenezi ndithu zikuonesa zona kuti amakhala ndithu anthu amene akusakaza kwambiri chuma cha dziko la Malawi. Pamene ndithu amakapanga kampeni, kumakhala ndithu kuti media team imene amayitchula kuti ati media team ku chipani chimene cha Malawi Congress Party imakhala ndithu ili mbwe m'ma social media mu, ndithu kulimbana ndi anthu amene ndithu akupereka maganizo osemphana ndi chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ndiye tikatenga ndithu zigoba zonsezo zimene zimakhala zikulimbana ndi chipani chimenechi, maka zikumakhala zikulimbana ndi amene ndithu akutsutsana ndi usogoleri wa chipani chimenechi, zimakhala ndithu zimene zikulandira ndalama. Ndiye ndalama zina ndi ngati zimenezi, komanso maulendo amene amakhala kuyenda, kumakhala ndithu kukuyendedwa maulendo aja osaneneka. Ndiye kuti ndo anthu amenewo amakhala zoti akuphulira ma allowance, mafuta agalimoto, komanso ndithu zina zosiyanasiyana zimakhala zikutengedwa panepo. Tisayiwalirenso ino kuti mtsogoleri ameneyi akuti anali ndi pulogalamu imene amayendera anthu osiyanasiyana, ndi kumakhala ndithu kukumana ndi aziphunzitsi, mafumu, osatira achipani chimene cha Malawi Congress Party ndi anthu osiyanasiyana. Mtsogoleri amene ndithu tikukhulupirira kuti timatsatira bwino kuti wayendera ndithu dziko la Malawi madera onse, kaya nditi kumpotoku amakhala kupita kumeneko. Akapita kumeneko, ndikuti no anthu amalandira ndithu ma 50,000. Tikapita ndithu kumwera uku, ndikuti amakakumana mtsogoleri amene kusanjika kumeneko, kumene ndithu magulu osiyanasiyana amakhala kukhamukira kumeneko kaya ndalama. Chimodzimodzi ndithu ku Lilongwe, mtsogoleri amene amakhalanso akuyitanitsa chigulu cha anthu pafupifupi tsiku ndi tsiku, kumakhala ndithu malole osaza anthu kukatenga ma 50,000. Tikhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino kuti anthu ambiri anakhala ndithu akudzudzula a chipani chimene cha Malawi Congress Party, kuphatikizapo ndithu chipani chosusa cha Democratic Progressive Party chinanena zoti mukuononga kwambiri chuma cha dziko. Ndalama zimenezozo mmene ndithu mupangire zinthu zofunikira, kaya kugulira mankhwala, kaya kugulira chakudya chimene ndithu anthu akuvutika. Kunali mavuto ambiri ngati akusowa kwa mafuta galimoto. Ndalama zimenezozo osatenga ndithu kuthandizira mavuto ngati amenewo kuti achepeko. Komano m'malo mwake a Jesse Kabwira amene ndithu amayankhulira chipani chimene cha Malawi Congress Party anabwera ndithu kuzatsutsa, akuti mtsogoleri amene sakuononga ndalama, afuna umboni, apereke ndithu umboni. So umboni umene amanena kuti akufuna uja nawo ndoti watulukira. Umboni ujatu ndiye kuti ndi umenewu. Anthu amenewa ndithu akuyenera kuyitanidwa, afunsidwe bwinobwino mafunso kuti ndalama zimenezi zapita kuti. Tikukhulupirira kuti enanso mwina ndalama zimenezi, nduna zina ndiye kuti zakhala zikubinyira ndalama zimene amapasidwa ndithu ma ministries awo. Ndiye nkhani imene ikuoneka ndithu kuti ili mkamwa mkamwa, kaya ndithu tikapita m'masamba amchezomo, ndiye kuti ili mkamwa mkamwa kukamba ndithu kuti amenewa aononga ndalama za dziko la Malawi. Komanso ndithu akaswiri osiyanasiyana akupitiriza maka ndithu kupempha kuti usogoleri umene wasankhidwa kumene wa chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Arthur Peter Mutharika, amenewa ndithu apemphedwa kuti mbala zonse zimene zinachita katangale amene amaononga ndithu chuma cha dziko la Malawi, anthu amene ndithu akuyenera kugwidwa, akaweruzidwe, akapanidwe bwinobwino makutu, afunsidwe kuti ndalama zimene zapita kuti. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene, pamene tikuona kuti chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi a Lazarus Chakwera aonongatu chuma cha dziko la Malawi. Maka ndithu pa miyezi 3 kwatuluka ripoti kuti aononga ndalama yoposera 3 point chakuti trillion Malawi kwacha, zomwe ndi zosiyana ndi mmene zimapangikira maulamuliro ena amene ndithu akhala akutsogolera dziko la Malawi. Ngati maganizo amene alipo, mutha kutifotokoza comment section. Koma popereka, tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8, ndi chonga nkhani zambiri zamachitika ndi kuti zitha kutipeza mosavuta.